ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤ੍ਰਿੰਜਨ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਪਾਈ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਇਹ ਪੂਰਾ ਸੀਜ਼ਨ ਅਸੀਂ ਆਯੁਰਵੇਦਾ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮੀਨਾਕਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ, who is a qualified Ayurvedic consultant। ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਆਰ 5th ਐਪੀਸੋਡ ਐਂਡ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਜਰਨੀ ਬਾਰੇ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਆਯੁਰਵੇਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਟਰਸਟਿਡ ਹੋਏ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਯੂ ਵਰ ਆਲਰੇਡੀ ਫੋਲੋਇੰਗ through your father's influence, ਬਿਨਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋਏ। ਐਂਡ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗੇ ਤਿਵੇਂ ਤਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਕਰਦੇ ਆਏ ਹਾਂ। we talked about ਪੇਟ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਕਰ ਲਈਆਂ। ਸਾਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਸ਼ੋਅ ਦੇਖਣੇ ਪੈਣਗੇ। ਆਈ ਥਿੰਕ ਦ ਸ਼ੋਜ਼ ਆਰ ਰੀਅਲੀ ਗੁੱਡ। ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਸ਼ੋਅ ਇੱਥੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਵੀ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਯੂ ਨੋ ਦਿਸ ਥਿੰਗਸ ਦੈਟ ਯੂ ਥਿੰਕ ਮੈਂ ਆਹ ਮਿਸ ਕਰ ਲਿਆ, ਉਹ ਮਿਸ ਕਰ ਲਿਆ। ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਸੀ ਦੋਸ਼ਾਸ ਦੀ, ਕਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੈਲੈਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ, ਆਹ ਚੀਜ਼ਾਂ। ਐਂਡ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਸ਼ੋਅ ਚੱਲਦੇ ਰਹੇ ਆ, we've been talking about, you've been imparting these, you know, priceless pearls of wisdom। ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਆਹ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣੀ ਹੈਗੀ ਕਿ ਖਾਧੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਪਛਤਾਣਾ। ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੋਰ ਵੀ ਅਸੀਂ we've talked about the sun and how it determines how we're in sync with that, our digestion, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਯੁਰਵੇਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਨੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਆਪਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਐਂਡ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਟਿਪਸ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੇ ਆ। ਤੇ ਹੁਣ we talked about food and ਆਪਾਂ ਜਿਵੇਂ ਫਲ ਫਰੂਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ। ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਸੂਰਜ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਡਾਈਜੈਸਸ਼ਨ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਆ, ਸਾਡੇ ਹਾਜ਼ਮੇ ਦਾ, ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੇਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਕਿ ਲਾਈਕ अर्ਲੀ ਇਨ ਦ ਮੋਰਨਿੰਗ, ਜੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੌਸਮ ਠੰਡਾ ਹੁੰਦਾ, ਸੂਰਜ ਹਜੇ ਚੜ੍ਹਿਆ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਕਿ ਵੀ ਸ਼ੁਡ ਈਟ ਵਾਰਮ ਥਿੰਗਸ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸੋ। ਹਾਊ ਸ਼ੁਡ ਵੀ ਬੀ ਕੁਕਿੰਗ? ਸਾਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੀ ਕੁਕਿੰਗ ਆ ਜਿਹੜੀ, ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਜਾਂ ਫੂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਡੇ ਸੁਣਨ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੇ ਆ। ਸੋ ਦ ਨੰਬਰ ਵਨ ਥਿੰਗ, ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗੀ ਕਿ ਸਪੈਂਡ ਐਜ਼ ਮਚ ਟਾਈਮ ਐਜ਼ ਯੂ ਕੈਨ ਇਨ ਦ ਕਿਚਨ। ਕਿਚਨ ਤੋਂ ਹੀ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਕਿਚਨ 'ਤੇ ਹੀ ਸਾਡੀ ਇਲਾਜ ਆ। ਹਾਂਜੀ, ਸੋ ਰਸੋਈ 'ਚੋਂ ਹੀ ਸਾਡੀ ਬਿਮਾਰੀ ਰਸੋਈ 'ਚ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਰਸੋਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇਲਾਜ ਹੈ ਸਾਡੀ ਹਰ ਇੱਕ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ। It's the biggest truth, and if there's one thing, and if people take nothing away other than this one point, if they can cook fresh, it's one of the best things you can do for your health. Everybody get cooking, not just women, husbands, children, get everyone. And the reason why in Ayurveda ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਖਾਣਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਾਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਲਾਈਫ ਫੋਰਸ। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ the longer we leave it, ਉਹ ਪ੍ਰਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਫੂਡ ਖਾਂਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਫਰਿੱਜ 'ਚ 3-4 ਦਿਨ ਪੁਰਾਣਾ, ਫਰੀਜ਼ ਕੀਤਾ 2 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ, and it's losing its life force, it's losing its digestibility. Even if it's frozen though, because it's frozen, doesn't freezing it, ਇਹਦਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੀਜ਼ਰਵ ਨਹੀਂ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਾਰੇ ਉਹਦੇ ਨਿਊਟ੍ਰੀਐਂਟਸ, ਉਹਦੇ ਵਿਟਾਮਿਨ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਫਰੀਜ਼ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਮਾੜਾ ਹੈ ਫਿਰ? So this is a very good point you make, and this can cause a bit of confusion and again some controversy, but ਜਿਹੜਾ western perspective food ਦਾ is very different from an Ayurvedic perspective of food. Western perspective of food ਉਹ ਸਿਰਫ ਦੇਖਦੇ ਕਿ ਇਹ ਖਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ, ਨਿਊਟ੍ਰੀਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ, ਹਾਂ ਬਸ ਵਿਟਾਮਿਨਸ ਕਿਹੜੇ ਨੇ, ਵਿਟਾਮਿਨ ਕਿਹੜੇ ਜੋ ਹੈਗੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੀਜ਼ਰਵਡ ਆ ਖਾ ਲਓ। ਉਹ ਫਰੀਜ਼ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਮੌਜੂਦ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, and that is a fact, ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਖਾ ਲਓ, ਤੁਹਾਡੀ ਬੋਡੀ ਲੱਗ ਜਾਣਗੇ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਠੀਕ ਹੈ, everything's fine। Ayurveda takes a bit forward, ਉਹ ਦੇਖਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਫਰੀਜ਼ ਕੀਤਾ ਖਾਣਾ ਉਹ ਕਿੰਨੀ ਜਲਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਜ਼ਮ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਜਾਂ ਹਾਊ ਡਿਪੈਂਡਿੰਗ ਔਨ ਯੋਰ ਅਗਨੀ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਖਾਣੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਾਈਕ what's the word, ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਾਣਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ digestibility, yes, ਹਾਂ, it's freshly cooked food। and ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਦੇਖੋਗੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਫਰੈਸ਼ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਖਾਂਦੇ ਆ, ਉਹ much easily ਹਜ਼ਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ compared to something that you've frozen। ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਐਕਸਪੈਰੀਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਲਓ।
Everybody, all my clients have said the same thing. They said, yes, you're right, we do notice that. Because again, Ayurvedic jera concept hai, simple kende hai, jera freshly cooked food hai, or it's prana hai. Yeah, it's freshly cooked, or which agni sab kuch paya, your body is ready to receive it. When you leave it too much, the prana starts going out of it. I said, oh, hazam nahi hunda. Because it's old food. It's been kept in the freezer, and it's on the jera molecular characteristics that kind of that change ho janda. So how ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਦੀ ਵਿੰਡੋ ਹੁੰਦੀ ਆ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਦੇਖੀ ਸੀਗੀ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪਾਈ ਸੀਗੀ ਚੌਲ ਪਕਾਉਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜੇ ਸੋਕ ਕਰੋ ਤੇ ਇਹ ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ this is how it was cooked ਕਿ even now ਹੁਣ ਵੀ ਜੇ if I go to my mum's house like she will say ਕਿ ਕੀ ਖਾਣਾ ਮੈਂ ਚੌਲ ਭਿਉਂ ਕੇ ਰੱਖਿਆ like I said them ਕਿ just up a gas on karni hai and then it will be cooked but what is the window between cooking and eating ideally? So in Ayurveda, I have to say, I have to do my sort of due diligence and say, according to tradition, we should eat it straight away, like at least within the same day. Right. So aj banaya, aj khada. Yeah, a lot of people do that. So they make a big bowl of whatever they want to eat. And ohi dopahr nu khande, ohi sham nu khande, ya ohi swer nu khande, ohi dopahr nu khande. So they eat the same thing, and that's fine. There's nothing like you have to eat a different. It's fine. I'm trying to think back now to my bachpan, and in India, like sade nanke, they used to every single morning. ਸਬਜ਼ੀ ਬਣਦੀ ਸੀਗੀ ਸਵੇਰੇ ਐਂਡ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਜਾਂ ਸਕੂਲ ਜਾਂ ਲੰਚ ਲਾਈਕ they would take that ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਨਾਨੀ ਜੀ on a fire I don't know ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋਵੋਗੇ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੌੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਈਕ ਇੱਕ ਪੜੋਲੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਸ਼ਾਇਦ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਐਂਡ on that like on a fire ਕਿ ਦਾਲ ਬਣਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ but ਇਹ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਸੇ ਸਬਜ਼ੀ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਦਾਲ but ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਦਾਲ ਬਚੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ we would eat it the following morning so it's not ਕਿ 24 ਘੰਟੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਏ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨੂੰ ਬਣੀ ਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਤ ਬਣੀ ਆ ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ like we change it up maybe ਉਹਨੂੰ ਤੜਕਾ ਲਾ ਲਿਆ or something just for variation and so add something fresh to it as well so again lots of people might say ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇੰਨਾ ਲਾਈਕ ਆਪਾਂ ਮਾਡਰਨ ਡੇ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਰ ਤਿੰਨ ਮੀਲ ਅਸੀਂ ਬਣਾਉਣੇ ਆ ਫਰੈਸ਼ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਸਕਦੇ I know I understand so what I would say is so ideally that's the way we should be eating so I have to say that is the way we should be eating but if you can manage to eat your food within 24 hours that's still a better compromise and now I'm going to now take my take on this is not I'm not quoting Ayurveda here my take on it I would much prefer that so when I'm working with my clients I would much prefer that they cook something, ate it within 24 hours, rather than going and not having that fresh that meal from the night before and making something out the freezer or ordering takeaway or grabbing a sandwich. ਇਹ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਸੀ it's freshly cooked ਘਰ ਦਾ ਬਣਿਆ ਹਾਂਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਉਹਦੇ ingredients ਕੀ ਪੈ much better so I would still say 24 hours of which try ਕਰੋ ਪਰ ਇਹ ਵੀ ਤਾਂ ਫਰਕ ਆ ਨਾ ਕਿ fresh ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਫ੍ਰੀਜ਼ਰ ਚੋਂ ਕੱਢ ਲਿਆ ਜਾਂ ਸੈਂਡਵਿਚ ਬਣਾ ਲਿਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਬਣਾਇਆ ਪਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਗੁਣ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਹੱਥ ਦੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਦੀ ਦਾਲ ਸਬਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆ ਕੁਕਿੰਗ ਇਟ ਫਰਮ ਸਕ੍ਰੈਚ ਬਿਲਕੁਲ ਫਰੈਸ਼ ਅਸੀਂ ਪਿਆਜ਼ ਨੂੰ ਛਿੱਲ ਕੇ ਕੱਟ ਕੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ rather than ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਰੈਡੀ ਮੀਲ ਆ everything is done for us so that's not really that can't be considered as fresh is ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ from scratch not from a jar not from a tin ਬਣਾਈ ਆ exactly So what other tips have you got like that ਚੌਲਾਂ ਦੀ sorry ਆਪਾਂ ਚੌਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ then we went on to something else so ਚੌਲ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਭਿਉਂ ਕੇ ਰੱਖ ਕੇ what how and why what difference does it make ਮੈਂ ਵੀ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੀ ਦਾਲ ਬਣਾ ਕੇ ਆਈ ਆ ਪਰ ਅਸੀਂ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਨਹੀਂ ਖਾਣੀ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਸ਼ੋਅ ਮੁੱਕੂਗਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਕੂਲੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ ਫਿਰ ਉਹ ਦਾਲ ਖਾਣਗੇ ਉਹ ਦਾਲ ਸਾਡੀ so it's not
we didn't cook it and then eat it straight away. Yeah. Although that's what we within did the same day, historically. it's perfect. Yeah. I would say it's in the first day. It's in the same day. It's perfect. So tell me about the rice. So the rice. So what we do is we soak it. ਹਾਂਜੀ So we soak it first. ਕਿਉਂ ਇਹਦਾ So ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛ ਰਹੀ ਕਿ ਕਿਉਂ I know ਸੋਕ ਅਸੀਂ ਵੀ ਕਰਦੇ ਆ Yeah. ਪਰ ਅਸੀਂ ਸੋਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ ਗਿਆ ਕਿ ਚੌਲ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਚ ਬਣਦੇ ਆ ਪਰ ਮੈਂ ਹੁਣ ਆਯੁਰਵੇਦਾ ਦੀ ਫਰਮ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਕੀ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਜੇ ਅਸੀਂ ਭਿਉਂ ਕੇ ਬਣਾਈਏ ਜਾਂ ਬਿਨਾਂ ਸੋਕ ਕੀਤੇ ਬਣਾਈਏ So soaking it is digestibility factor. So when you soak the starch ਹੁੰਦੀ ਆ yeah. So when you're soaking it, you're getting rid of the starch. But also now, if you look at it from modern science perspective, there's a lot of arsenic in rice. So by soaking the rice, you get rid of all of that, and it's increasing the digestibility factor and helping with the starch. And then when you cook it in lots of water and you drain it, you're also getting rid of all those qualities as well, all those negative qualities as well. So by soaking it and by cooking it in lots of water. So ਖੁੱਲੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਖੁੱਲੇ ਪਾਣੀ ਦੇ So ਵਿੱਚ. not like I cook my rice, ਮੈਂ ਜਿੰਨੇ ਚੌਲ ਆ like I use the right amount of water and the water's gone, the rice is cooked. So you're saying ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਖੁੱਲੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ. and then drain it. Yes, because then you're getting rid of all those qualities, the starch, the arsenic, the digestibility, you're doing all of that. So ਇਹਦਾ reason ਆ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਿਆ at the beginning of the show. And it's lighter to, and apparently according to Ayurveda, it's actually lighter to, easier to digest. Digestibility ਗੱਲ ਸਾਰੀ digestibility ਤੇ ਆ ਕੇ ਸੋ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਜ਼ਰੂਰ ਤੇਰੇ ਪੇਟ 'ਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਕਿ it's not what we eat, it's how we digest it. Yes. So ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਖਾਵਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਪਚਦੀ ਹੈ ਡਾਈਜੈਸਟ ਹੁੰਦੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਖਾਓਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸੋ ਅਗੇਨ ਉੱਥੇ ਗੱਲ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਾਲ ਟਾਈਮ ਸਪੈਂਡ ਕਰੋ ਤੇ ਦੇਖੋ ਗੌਰ ਕਰੋ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਖਾਣ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੈਵ ਯੂ ਗੋਟ ਮੋਰ ਟਿਪਸ ਲਾਈਕ ਦਿਸ ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਕਿ ਈਟ ਫਰੈਸ਼ ਕੁਕ ਫਰੈਸ਼ ਐਂਡ ਟਰਾਈ ਐਂਡ ਈਟ ਔਨ ਦ ਸੇਮ ਡੇ ਸਟੇ ਅਵੇ ਫਰਮ ਪੈਕੇਟਸ ਐਸ ਮਚ ਐਸ ਯੂ ਪੋਸੀਬਲੀ ਕੈਨ So stay away from packets. Now, sometimes, and again, this is my interpretation of Ayurveda. Now, do you remember when I went back to the Panchamahabhuta? Hanji. And those 5 elements. You can refresh. Yeah, so in Ayurveda, there's 5 elements. So you've got the space element, you've got the air element, you've got the fire element, you've got the water element, and you've got the earth element. In Ayurveda, okay, there's Sara Kusha Panjab Mahabhuta Doi Banya, everything. Hanji. Yeah. And our body recognizes those 5 elements. So ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਖਾਂਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ chemically based, chemically produced in a factory, not from those 5 elements, body doesn't recognize it. You know, and this is like, you know, this is my understanding. I'm like, it makes complete sense. So what does the natural food come from natural sources? That's why you can pick any nutritionist. It doesn't matter whether it's Ayurveda, naturopathy, sare kenge, fresh food khao, natural food khao, as much as from their natural source as possible. The more something is processed and then added with chemicals and preservatives and things, our body doesn't recognize. Anybody recognizes Panchamahabhuta. So what happens ਜੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਪੰਜ ਤੱਤ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਕੁਝ ਖਾਂਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਡੀ ਬੋਡੀ ਸਾਡਾ ਸਰੀਰ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਹਿਚਾਣਦਾ ਫਿਰ how does ਸਾਡਾ ਸਰੀਰ ਕਿਸ ਢੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਐਕਟ ਕਰਦਾ So what's happening, what I feel is happening is now the body, let's not underestimate the intelligence of the body. ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ Body ਦੀ ਆਪਣੀ intelligence ਹੈ, body is very intelligent, body ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ suit ਕਰਦਾ ਕਿਹੜੀ ਨਹੀਂ, they know how to eliminate it, how to keep it, ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਨਿਊਟ੍ਰੀਸ਼ਨ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਹੜੇ ਐਕਸਕ੍ਰੀਟ ਕਰਨੇ ਬੋਡੀ ਨੂੰ ਸਭ ਕੁਝ ਪਤਾ ਬਟ ਅਨਫੋਰਚੂਨੇਟਲੀ ਮਾਡਰਨ ਲਾਈਫ ਇਜ਼ ਸੱਚ ਕਿ ਸਾਡਾ majority of ਸਾਡਾ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ is coming from that source now, is from the processed source. And ਇੱਕ ਤਾਂ body ਨਹੀਂ ਪਛਾਣਦਾ ਇਹ chemicals ਨੂੰ, right? So the body doesn't know what to do with it. Body ਤੇ ਤੁਸੀਂ too much burden ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ. Body wants natural foods. Body ਨੂੰ ਪਤਾ natural foods ਨਾਲ ਕੀ ਕਰਨਾ. Body is happy. ਬੜੀ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਅੱਛਾ ਇਹ ਨੈਚੁਰਲ ਫੂਡ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕਰਨਾ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਡਾਈਜੈਸਟ ਕਰਨਾ ਸਾਡੇ and I'll talk about this in a minute, we have dhatus, we have 7 layers of tissues and the main aim in Ayurveda is ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ nourish ਕਰਨੇ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ levels ਨੂੰ nourish ਕਰਨੇ and so ਸਾਨੂੰ ਉਹ natural foods ਤੋਂ ਮਿਲਦੇ ਆ and the body knows what to do. ਜਦੋਂ ਉਹ nourishment ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ body starts having issues. And ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉੱਥੋਂ. So the problem is we're getting the majority of our food from processed food. And I think it's really, really important that we understand why. Because we all know
We know processed it's not food good ਨਹੀਂ for ਖਾਣਾ us, ਚਾਹੀਦਾ ਹਾਂਜੀ. yeah but ਸਾਨੂੰ So ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ why ਕਿਉਂ। are we doing it then? What is the why? I think it's a combination of things. I think this conversation gone forever. It's unfortunately such a lifestyle. Do you think it's a little bit honest as well? I work Yeah. full time. I do the show. I've got 3 kids, but 99% ਸਾਡਾ ਖਾਣਾ is always home cooked, Yeah. fresh. Good, yeah. ਕਦੇ ਹੋਇਆ Yeah. ਕਦੇ ਹੋਇਆ ਕਿ ਚਲੋ ਅੱਜ and I don't like to do it. I feel quite guilty about doing it. I feel like my kids need ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਪਾਂ ਯਾਦ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਸੋਚ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਸੌਣਾ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਜਾਗਣਾ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬਹੁਤ I don't use an alarm clock, Meenakshi, you won't believe it. Wow. ਪਰ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ 4-5 ਵਜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਠ ਜਾਂਦੀ ਆ and ਮੈਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਆਪਣੀ ਕੁਕਿੰਗ ਕਰ ਲੈਂਦੀ ਆ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਕੰਮ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਰਸੋਈ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਖੜਾ ਤੇ ਕੁੱਕ ਕਰਾਂ ਐਂਡ all of this so ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਬਣਾ ਦਿੰਨੀ ਆ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ my husband ਉਹ picks up the kids ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਵਾ ਦੇਣਾ and that's we're done for the day. Do you think, and I'm probably going to get into trouble for saying this, but do you think it is kyunki sade andar we're a bit lazy, we can't be bothered to do it, and some people are going to say well actually meri sehat nahi ijazat dindi, so then are we just going around in a vicious circle? I don't think we can give ourselves too much of a hard time. I'll be honest, if you ask me from deep in my heart, I don't think it's just that we're lazy. So I think it's a lack of information, lack of education. This is why I think Ayurveda is so important. We don't know why. I think when people actually understand why, okay, but processed food, okay, but if I look at the nutrition value, it's got protein in it, it's got carbohydrates in it, it's got some vegetables in it. What's wrong with that? That's what my body needs. I can eat it. But people don't understand why. What is it about the processed food? I think it's lack of education. I think there's not enough of that awareness. When someone really knows something, even the most laziest person will get up and do something. Get up and do it. Yeah. So then do you think it's lack of motivation then? No, I don't think it's lack of motivation. I really genuinely think it's lack of education. Yeah, so if we were educated, then we'd be motivated to do it because we know it's not good. Absolutely. It's like we find energy. Sorry, we find energy to do stuff that we want to do, right? We all find the time to do stuff we want to do. Oh, yes. We find energy to do stuff we want to do. Or talk about motivation. If we're lazy and we got no motivation, but how do we get the motivation, the energy to do that sort of stuff? Because we want to do it. We can see a purpose and we can see a goal for why we're doing it. There's not enough education around food and nutrition. There's not enough. And the second one is, sorry, no. Second one again, I think, is advertising. I think it really, everywhere we go, there's adverts. खाने दियाँ, TV on कर दियाँ, 10 advertisers, McDonald's दियाँ, KFC दियाँ, Pizza Hut दियाँ. It's in our letterbox. It's easy. So together with the lack of awareness, lack of education, combine that with the convenience of what is available, that's the problem. And in one of the shows you said something and it's just completely escaped me now all of a sudden, but ਤੁਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ routine ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, that's it, motivation ਦੀ ਗੱਲ, okay, so it's lack of motivation, lack of education. So how do you think, or what do you think, well, even the people that are educated, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਆ ਸਾਡੇ ਲਈ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਆ, ਪਰ still ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਆ, then ਫਿਰ is it really then lack of education, or how? It's like ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਸੀਗਾ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ bleach, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ bleach ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਆ, it's bleach, it's poisonous, it's dangerous. ਜੇ ਮੈਂ bleach ਗਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਦਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ and say ਲੈ bleach ਪੀ ਲਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੀਵੋਗੇ, ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਕਹਿੰਦੇ bleach ਕੌਣ ਪੀਂਦਾ? You think I was out of my mind, but we drink ਪਾਣੀ ਪੀਂਦੇ ਆ, ਚਾਹ ਪੀਂਦੇ ਆ, ਜੂਸ ਪੀਂਦੇ ਆ, ਕਿ bleach ਨਹੀਂ, you would never drink it. So why ਇਹ ਜਾਣਦੇ ਹੋਏ, I'm using it as an extreme example, but in the same way, I don't want to use any brand names, but like these, I don't know, quick things that you can make, like noodles, and ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਘਰ 'ਚ ਬੱਚਾ ਖਾਂਦਾ ਹੈ. ਅਸੀਂ ਵੀ I think 2 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਇੰਡੀਆ ਗਏ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਟੇਸਟ ਕੀਤਾ, ਹੁਣ ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿਓ, ਅਸੀਂ ਖਾਣੀ ਆ. ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ 'ਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਉਹ ਚੀਜ਼. ਸੋ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਬਲੀਚ ਦੇ ਗਲਾਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਨਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ, ਜਾਂ ਜੇ ਮੈਂ ਪਲਾਸਟਿਕ ਕੱਟ ਕੇ ਪਲੇਟ 'ਚ ਪਾ ਦਾਂ ਲੈ ਖਾ ਲਾ, ਇਹ ਕੋਈ ਖਾਣ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼? ਕਹਿਣਗੇ ਮਾਣੋ ਦੇ ਘਰ ਗਏ ਸੀ, ਦਿਮਾਗ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਦਿਮਾਗ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ. ਸੋ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪ੍ਰੋਸੈਸਡ ਕਿਉਂ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਿਆਂ ਹੋਏ? I'll tell you why. And again, this is still linked to education. I'll tell you why.
ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ again we're not going to drink it, if we drank that bleach immediately ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ immediately ਸਾਨੂੰ affect ਹੋਣਾ ਹਾਂਜੀ yeah and if we eat something wrong immediately we'll either be dead Yes. or we'll have to go to hospital ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਨੂੰ immediately problem ਇੱਕਦਮ ਆ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਯੁੱਗ 'ਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਆ is that a fast quick immediate if we can't see the immediate side effect of something we're not going to do it ਜਿਹੜਾ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ ਹੁਣ ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਅਸੀਂ ਹੁਣ fast food let's say somebody has a diet of fast food immediately nothing will happen to ਇੱਕਦਮ them ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ long term they will start having the impacts but they won't know why they'll say I was fine ਅੱਜ ਮੈਂ ਇੱਕਦਮ ਹੋ ਗਿਆ yeah really important I think and ਆ ਬਹੁਤ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਆ ਅਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹ ਵੀ ਸੁਣਦੇ ਆ ਕਿ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਯਾਰ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਸੀਗਾ ਇੱਕਦਮ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਕੁਛ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਕਦਮ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਵਿੰਡੋ ਵਿੱਚ ਦੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦੇ ਕਿ ਇੱਕਦਮ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਦਰਖਤ ਨਹੀਂ ਖੜਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਉਹ ਬੀਜ ਬੋਇਆ ਸੀਗਾ ਉਹਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਆ ਸੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਡਾਈਟ ਦੇ ਨਾਲ processed food ਇੱਕਦਮ ਸਾਡੇ ਤੇ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਆਹਿਸਤਾ ਆਹਿਸਤਾ we're going to talk about this and more in our next episode ਸਾਡਾ ਲਾਸਟ ਐਪੀਸੋਡ ਇਸ ਸੀਜ਼ਨ ਦਾ ਆਪਾਂ ਫੇਰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਣਾ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿਖਾਉਣਾ SIKH ਚੈਨਲ 762 ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਤ੍ਰਿੰਜਨ ਸ਼ੋ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦੇਖਣਾ ਨਾ ਭੁੱਲਣਾ ਹਰ ਸੋਮਵਾਰ ਸ਼ਾਮੀ 6:30 ਵਜੇ ਐਂਡ ਸਾਡਾ ਲਾਸਟ ਐਪੀਸੋਡ ਮੀਨਾਕਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸੇ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਂਝ ਪਾਉਣਾ ਮਿਲਦੇ ਆ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ